Sabono. Tak phaikha bele. अरे तेरा नीचे बंदा, नीचे बंदा, नीचे, नीचे बहुत डैमेज है। लेकिन बंदे को नहीं मार पाया। ए, तेरा यार को यार। Laidon dara, hambai hambai lai rimani bagwi mwnai Sneha. Laidon, Laidon hambai mwnai. Hwnkhe bai Mahi phaikha, Laidon mwnai, hambai bai Mahi nwng phaimani bagwi. Hwnkhe mwnai Sneha sakha, "Hello bai Mahi ni tamo mui songkha?" hinwi sakha. Hwnkhe mwnai Sneha sakha, "Net slow dara, net slow do ani yango kisa net slow khaio." Hello mamu, hello mamu, mamu Horgam, tamo borok thanglang, borok kwrwi kha do, borok kwrwi kha do mamu, mamu nwng ta khai tong. Hello mamu ta khai tong, dara kaham da tong, kaham no mwnai. Nungkhe kaham da mwnai? Ang kisa kongrai manwi tongkha do, kisa kongrai manjak, kisa kongrai manwi tongkha satungni. Jeji join khai ridi please. Hello mamu Jiji, mamu Jeji kisa join khai ridi do. O mwnai Sneha no kisa join khai ridi mamu Jeji. Hello mamu Jeji kisa lai ridi gadi. Ringjat Dema phaikha, dara Ringjat. Tamo Andhra Gundra, tamo Andhra Pradesh sa bro, Pradesh sa bro. TR Official saka, hello dara, hello, hello TR Official. Sanja kaham, sanja kaham TR Official. Hwnkhe dara Ringjat sanja kaham. Hwnkhe TR Official Sneha no subs khaijak se, hwnkhe mwnai Sneha saka, "Hello, 1, 2, 4, ha, ha, ha," hinwi saka. Hwnkhe saka, "Mamu Jeji Maipala nono khaijak bele ang." O mwnai Sneha nono khai rijak phang mwnai Sneha. Kisa lai ri ri do dara Ringjat Dema kisa lai ri ri di hwnkhe mamu Jeji Maipala kisa sub ongo khai ridi, like kisa ri ri gadi. Sabo like rijak kisa like ri ri gadi. Hello TR Official kisa like ri ri gadi. Nono khaijak bele ang, o, TR, TR kaham kok do hambai. Ringjat, dara Ringjat saka nono bo sanja kaham bro. Kisa logi ri tongbai gadi. Oh. Kisa ani yang kisa hor andar gundar do kisa. Kisa hor. Kisa hor ain tongo. First like rio bro, oh, hambai hambai bro. Bro, nwng tabuk tamo khai tong kisa sagadi. Ringjat. Jeji Maipala. Mamu, Jeji Maipala saka Laidon, mamu, hambai hambai, lai rimani bagwi. Logi ri tongbai gadi. Kisa logi ri tongbai gadi. Mwnai Sneha kisa comment khe sagadi. Bai Mahi khe buphuru thangwi paikha, thangkha nogo Bai Mahi. Current doi mamu. Current doi mamu. Ang de gur. Rinani thangna nai tongo bro. Nwng boro thangnai bro? Ang de guri nani thangna nai tongo bro. Nwng boro gurinai bro Rinjar? Hello, hello, dol. Mai de sak. Net slow ni bagwi nokno comment kusai tongkha do, kisa tongbai kha di. Hello. Nini khuna net slow khaio, net slow khaio. Hwnkhe hello Monju, Pheren kaham da tong hinkha. Hwnkhe Munai Sneha, wai wai hinwi rohorkha. Munai Sneha nwng tabuk tamo khai tong sakadi Munai Sneha, nwng mai rok de chakha tamo khai tong kisa sa Munai Sneha. Hello mamu, nwng ta khai tong tabuk kisa sakadi mamu. Mamu je je mai pala ta khai tong kisa sakadi kisa. Kiya loge roi tongo mamu. Kiya dugoi 1 ghonta soro loge roi tongo mamu. Like done dara, hambai hambai, like rimani bagwi hambai Munai Lisa, like rimani bagwi bele bele hambai. Hwnkhe Munai Lisa tabuk tamo khai tong kisa sakadi. Hwnkhe kaham no jeji lap lap. Hwnkhe Hwnkhe Munai Sneha saka, hai no tongo achukgwi. Mai de chakha, Munai Sneha mai de chakha tabuk. Hwnkhe je je mai pala mamu saka, hello Sneha Pheren kaham de tong saka. Hwnkhe Munai Lisa saka, da mono sonjak kaham saka. Hwnkhe Munai Lisa saka, dara current kwrwi da, current tongo. Hwnkhe Lisa saka, Munai Lisa saka, da jeji sanja kaham dara saka. Kisa wngo do, kisa current, kisa wngo do, kisa wngo mane net slow ni bagwi kisa bario, kisa phataro kisa akhoroi wngma khai ta light kisa current kwrwi ta bario hinkhe. Hwnkhe Munai Lisa saka, Munai Sina sanja kaham. Hwnkhe Munai Sneha, Munai Sneha sanja kaham saka Munai Lisa. Hwnkhe Sneha Koloi saka, Munai Sneha Koloi saka, kaham no. Hwnkhe Phiren nwng khe kaham da tong, Phiren nwng khe kaham da tong, swngkha Munai Sneha. Lisa saka, dara jeji kaham da tong, dara hinwi swngkha jeji. Sneha Koloi saka, bai Lisa nono bo sanja kaham hinwi saka. Mamu jeji mai pala saka kaham no tongjak. Tei o jeji hinwi saka. Hwnkhe Munai Sneha bai bai nukha. Lisa de ma saka, Munai Lisa saka, bai bahai channel rok dara pin da mankha dara jeji. Ani yang kisa net slow khai do, net slow khai phano kisa logi ri tongwi do. Hwnkhe Takari Lota saka, Takari Lota, hello dara kaham da tong, kaham no. Takari Lota, ang kaham no, nwng tabuk tamo khai tong kisa sakadi, Takari Lota nwng lai, nwng lai ridi, ang kisa lai riri do, Takari Lota kisa lai riri gadi, kisa hwnkhe nwng subs bo kisa khai ridi do, Takari Lota pen kisa, Takari Lota pen khati, thakruk karai. Kisa nwng kisa subs khaijak, kisa subs khai ridi do, ta kari kisa subs khai ridi, kisa like bo khai ridi, nwng tabuk tamo khai tong kisa sakadi. Munai Sneha saka, JG thupdi, mamu JG no ngo chosma rohorkha, ngo Munai Sneha. Logi ri tongo hin saka mamu. Munai Sneha saka, hello, ta kari nini para boro, nini para boro kisa sakadi ta kari. Munai Lisa saka, ta kari, ha, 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 ne. Munai Lisa saka, om, ongkha, ta kari. Bungkai bai Srima saka, hello, Munai Mini, hello, hello, bai Srima, bai Srima, tamo khai tong kisa sakadi. Bai Srima phainani bel bel hambai, like don hambai, like rimani bagwi bai Srima. Hingke Munai Sneha, bai Lisa thupdi. Bai Srima tabuk tamo khai tong kisa sakadi. Sanja kaham, nono bo sanja kaham bai Srima. Hingke Munai Sneha, bai Lisa thupdi hinwi chosma rohorkha. Hingke Lisa, Munai Lisa nwng tabuk tamo khai tong kisa sakadi Munai Lisa. Hello, Munai Lisa tamo khai tong kisa sakadi. Mairok di chakha tamo khai tong kisa sakadi hingke. Bai Srima sanja kaham khe Munai Sneha Koloi saka, bai Srima mui da songkha. Hingke JG Maipala mamu saka, hello bai Sri saka, bai Srima saka, cherai no pori ri tongo. Hingke Munai Lisa da tongo, kisa comment khai sakadi Munai Lisa nwng tabuk tamo khai tong kisa sakadi Munai Lisa tongkhe. Hingke ta kari khe boro thangkha, ta kari comment khaigadi. Hello, ta kari tongkhe kisa comment khaigadi, kisa subs bo kisa khai ridi. Kisa logi ri tongadi ta kari. Munai Sneha no belai belai hambai maro nwng ano logi ri tongmani bagwi. Omo hai kheno kisa logi ri tongadi. Jotono sanja kaham Munai song hinwi saka bai Srima, jotono sanja kaham Munai song hinwi saka bai Srima. Hingke mamu JG saka hello, hello dol rok hinwi saka. Hello mamu, nwng khe ta khai tong kisa sakadi, ani khorang khana khe hingke nwng tabuk ta khai tong, mairok di chakha kisa sai khana rwgadi ano. Hingke Munai Sneha Koloi saka lal lal rohorkha. Hingke bai Srima rohorkha. Hingke bai Srima mwnwikha. Omo hai kheno kisa logi ri tongbaigadi. Hingke Munai Sneha Koloi saka rohorkha, bai Srima ama nono bo sanja kaham lal lal. Munai Sneha mai de chakha, Munai Sneha. Munai Sneha mairok de chakha, ano khorang de khana. Munai Sneha ni saka. Bai Srima ta muirok songkha horni. Ta muirok songna naitong. Muirok da songkha. Hello mamu, ano khorang de khana, ta khai tong tabuk. Chaya khodo, chaya khodo. Hello mamu, ta khai tong kisa sakadi mamu. Munai Sneha, Munai Sneha tabuk ta muirok songkha no khe Munai Sneha. Ani khorang de khana tamo khanaya. Bai Srima love love rohorkha. Munai Sneha khe tamo khai tong tabuk Munai Sneha. Bai Srima love love rohorkha. Bai Srima ani khorang de khuna kisa sakadi. Hello bai Srima, ani khorang de khuna kisa sakadi. Bai se ma mwsai rohorkha. Ani khorang de khuna kisa sagadi, ani khorang de khuna kisa sagadi, bai se ma ani khorang de khuna kisa sagadi. Bwrwi tabuk hor aswk, buro tabuk hor aswk. Nogono, nogono, Dhiren Tripura nogono. Hello, Dhiren Tripura, nwng tabuk ta khai tong kisa sagadi, ani khorang de khana kisa khana sagadi, Dhiren Tripura. Ani khorang de khana, ani khorang de khana sagadi, Dhiren Tripura. Hello, Dhiren Tripura, ani khorang de khana naigadi kisa. Khana go bele, o, o, o. Mairok de chakha Dhiren Tripura, nwng khai tabuk ta khai tong kisa sagadi Dhiren Tripura. Mairok de chakha. Munai Sneha, rohorkha Munai Sneha, omo hai kheno kisa logi ri tongdi, belai belai hambai nono. Bara go se ang, bara go se ang tabuk le, o. O, bara go tabukno mai chagwi paio, o, o. Ta mui mai chai paikha le nwng ta Dhiren Tripura. Ta mui rok mai chai paikha. Love love rohorkha bai Srima, love love rohorkha bai Srima, belai belai hambai bai Srima no nwng love love rimani bagwi. Khuna o dara, o, o. Nwng le ta khai mairok kha cha, mairok doi chakha. Nwng le ta khai mairok chakha doi. O, ang mai chaya kho do, mai chaya kho, takno, takno ai tongo. Ai mai chaya kisa ai live khaina se. Takse mai mui songo sino ba. Takse mai mui rok songo jalaio. Hwnkhe Dhiren saka mui kwrwi mai mang se cha bwle ang. Mui kwrwi mai mang se chabo rang kwrwi o. Waisa waisa mui rok kwrwi khe no ma sanai bwle. Somoi tongo, somoi kwrwi khe phung ai ma solai ni bwle. A bara se tong hwnkhe ba. Hwnkhe ang, hwnkhe bai Srima saka ang cherai pori ri tongo do, bai Srima nwng busy totoi ano chubai tongmani bagwi belai belai hambai bai Srima kok kwrwi bai Srima phwrwngwi tongdi. Bai Srima saka support simi do, bai Srima. Nwng busy totoi ano support ri tongmani bagwi belai belai hambai bai Srima, bai Srima love love rohorkha Munai Sneha, love love rohorkha. Hwnkhe bai Srima mwsai rohorkha. Dhiren Tripura saka mui damni bagwi mui pai chamaya o. Nongni oro mui rok bwswk rok dam hin? Mui rok ta, mui rok dam bwswk rok khe mano no khai. Tak muiya phung mane je kono mui phung, phano phung, alu phung mane dam rok bwswk ma rok kha. Dam bisi no rang kwrwi phile aini phile. Rang bo kwrang kwrwi phukai kiya kosi khe ma solio. Ai dami dami mui rok pai chamaya. Hwnkhe bai Srima belai belai hambai nwng logi ri tongmani bagwi. Munai Sneha ke ke rohorkha hambai hambai. Hwnkhe Munai Sneha comment please chwla kaham rok ha ha hinwi mwnwikha. Hwnkhe sai lab kwrwi mui dam, mui to onek dam wngnai bwle. Mui dam nwng mui damo bwswk jora pai chai phainai. Mui damo. Hwnkhe mui o nok atarokni mui nogo, nok atarok mui phutu goi rok lahon khe lahon jan phile. Nogo rogo mui rok tongkhai nok atarok mui rok mane gari o box e holjanai. Nogo rokni lahama hai khe aro ham phile. Oro to nwng mui aswk dam no bwswk le pai chai phaijanai. Sai lab kwrwi mui dam. Hwnkhe Sneha Koloi saka net slow. Ani ato ani yango bisi net slow khai do. Onek net slow khai oboni bagwi kisa, kisa norok nakardi, kisa net slow phano kisa logi ri tongbai ri. Bai Srima saka happy. Hwnkhe Dhiren Tiprasa dal rok se paiwi ma chao o. Akhe phung ma chole ni phele Dhiren. Rang kwrwi nwng bwswklai sabri sabri mui pai se phaijak nwng ai dal rok, dal hinkhe to daily kiya khe phung bwtwi khe chamano. Ai akhe phung ma chole ni phele. Bai sinima mwsai rohorkha. Je Maipala mamu saka, "Hello munai Sneha, nini video go comment khulai rokha, comment se khulai di." Munai Sneha comment se khulai di pong. Tharuk, tharuk, tharuk kathi kwrwi chini rokno. Tharuk kathi kwrwi chini rogo. Sneha rohorkha. Bubung bo khantok khantok se tharuk kathi kwrwi hinwi rok phaio. Hwnkhe munai Sneha tamo muktwi kwlwi kha munai Sneha. Tharuk kathi kwrwi chini rogo bo mwsai rohorkha. Dhiren Tiprasa kosto khai, kosto khai ma tongo. Jate akheno ma tongnai, hwnkhe nwng bara go nwng borok, chwng kwrwi borok to, chwng kwrwi borok to kosto khe no ma tongnai phile, borok ganang rok tong twi ba borok tong manjanai, obono ai kiya masa ai kosik thibung ma cholni phile. Obono hamo dalung no pai tondi, obo ton chwng ai kiya kiya bwtwi khe daily chamano. Hwnkhe borok mui dami dami no se ba nwng tak phurung hindi, dipor hindi, sari hindi chano, daily chano borok sabri sabri bo mannai. Ai akhe phung ma chole ni phile. Isri saka, bai Isri ma saka, Sneha munai kaham da, saka, Dhiren Tripura saka, nogoni mui lakhonjak omo se chai paikha bile, o. Ar lakhon di phele. Ar lakhon di phele ongo obo, obono ai agi kosto mosto khe phung ma solni phele. Ekai bai khe solni bai kosto mosto khe phung ai nini obo complain phe khe phaio. Hwnkhe Sneha Koloi saka, munai Sneha Koloi saka, bai, bai, jeji, o ang bo nini video nai mang do, nini video naya no do hin saka, munai ji, hwnkhe jeji Maipala saka, hello friend Dhiren hin saka, bai Srima sak, bai Srima sticker hoka, munai Sneha, bai nwng khe kaham da hin saka, bai Srima mini ang sai maya do. Bai Srima saka mini ang sai maya do. Tamo no sai maya bai Srima. Ni mini ang sai maya, maya do. Tamo no sai maya hinkha bai Srima. O, comment khai maya na. Kok kwrwi nwng comment khai maya phano kok kwrwi do bai Srima. Comment khai maya phano kok kwrwi. Support simi do. Mano comment khai maya phano kok kwrwi do. Hwnkhe munai Sneha khe tamoni bagwi kapkha sa. Dhiren Tripura, dalok rok koi din le chanai ba dakti ma chago, chamaya khe sogwi paio. Dalok rok arino phili sal salni bising chai pari hwnkhe horsa, horsa tongkhe se lobsong thango, hwnwi horsa hwnkhe bo jong khe paisi paikha. O arino phili o dugui chawnai mui rok ma khai ham phili, dugui chawnai mui rok bo maya hwnkhe chini para bus tam talai manani ai obo dalok rok wngo rok phili. Hai phano ai kosto mosto khe ma solani phili atan hai kaijanai. Jeji Maipala mamu saka samai manai Sneha, manai Sneha nono bo munai, munai Sneha nono bo full support khulaio do. Tharu kathi labla rohorkha, hambai tharu kathi, tharu kathi, tharu kathi nwng maidi chakha, tabuk tamo khai tongkhe sakadi tharu kathi. Tharu kathi nwng tabuk tamo khai tong, nini para borok kisa sagadi, nwng khe tamo khai tong kisa subscribe khai ridi. Bai Sinima saka, Dirin Kumar ano join khwlai ridi do, ang no ritom riyano. Hello Dirin, o ongono bai Srimano kisa subscribe ridi pung. Dirin, o bai Srimano kisa subscribe ridi pung, subscribe khai ridi pung. Hingke Munai Sneha Koloi saka, bai ang jotono support khaio, hambai do bai saka. Dirin saka, omo hai ma tongnai phile aswk khe kosto khaiwi tongwi poribo kunu phano se. Omo hai ma tongnai phile aswk khe kosto khaiwi tongwi poriwi bo kunu phano se. Talai khe nai hwnkhe Diren hwnkhe joto porinai bai se, porinai bai se ma thangjago hwnkhe ba kosto khe phung, ai kosto khe phung par khe pori phai phile. Ai somoi machako somoi machaya khe phung. Ai akhe phung masolini phila talai khe nai hwnkhe ba. Light hwnkhe Tharu Kathi saka lai rwi rw kha do, hambai hambai Tharu Kathi, love love rohor kha Tharu Kathi. Tharu Kathi, Tharu Kathi nwng tabuk tamo khai tong khe sakri Tharu Kathi. Diren Tripura saka ongya no. Sneha Koloi saka Diren, Diren join khai di please. O Diren o ongono Munai Sneha no khe subscribe khai rw di phung do. Diren Tripura o Munai Sneha Koloi no khe subscribe khai rw di phung nono join khai rw di doha. Hwnkhe Mamu Jeji Maipala saka, "Hello dol rok kaham de tong?" saka. Hwnkhe Tharu Kathi Kwrwi saka, "Mukhang phunuk di dada." Hwnkhe Diren saka, "Khainai," Sneha saka. Hwnkhe nwng mukhang phunuk di hwnmani mukhang kisa phunuk kha do. Nwng mukhang phunuk di hwnmani kisa mukhang phunuk kha do. Tharu Kathi. Hwnkhe saka ba ongo Dara Sujit phaikha, "Hello mini kaham de tong?" Lai don hambai hambai. Dara Sujit nwng tabuk tamo khai tong khe saka Dara Sujit. Nwng tabuk tamo khai tong hwnkhe nwng kaham da tong khe saka di. Tabuk mairok de cha saka di kisa. Munai Sneha Koloi muni kaha hwnwi bai Sinima Jeji Maipala le sanja kaham. Munai Sneha maituk no, maituk no tai karai no bo tudi Kathi. Jeji Maipala saka, "Hello da Sujit kaham de?" saka Munai Sneha munikha. Tharu Kathi, Sneha Koloi lamao khina loi. Sneha Koloi lamao khina loi. Dohoka. Hwnkhe bai Sinima sticker rohorkha bai Sujit, Dara Sujit, Jeji ang kaham no tongo, nwng khai kaham de tong saka Munai Sneha, Dara Sujit, sanja kaham, Dara Sujit, nwng tabuk mairok de cha, mairok de chakha khe sari Dara Sujit mai de chakha. Jeji Maipala saka nono bo sanja kaham bai, bai Sinima munikha, hwnkhe Tharu Kathi ani para, ani para nok ganti o ba nini para khe nok ganti. Dara Sujit, Munai Sneha nono bo sanja kaham, hwnkhe bai Srima munikha, hwnkhe Munai Sneha tamo hin Kathi. Munai Sneha, Dara Sujit, Tharu Kathi, Sneha Koloi lamao khi loi. Munai Sneha lama khinani loi. Hwnkhe Diren saka, khaijak Sneha subscribe. Munai Sneha nono subscribe rikha pung do, Diren Tripura nono subscribe rikha. Hwnkhe Dara Sujit, mai Sneha nono bo hambai. Munai Sneha nono bo hambai hwnkha. Bai ma hini phaikha. Mai da chakha mwnai mini, ang mai chaya kho do bai, bai ma hini ang mai chaya kho, tabuk se mai mui soi tongo. Dirin Tripura saka khaijak, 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 Sneha nono subs. Dirin Tripura subscribe rwjak. Tharukathi saka ba Mahini, Mahini, Mahini Debbarma. Lal bla hinwi hambai, Mahini Debbarma lal bla hinwi rohorkha. Tharukathi saka nini para boro sa. Saboni para, ani para da, ani para Dumasara do, ani para hinkhe Dumasara. Hinkhe JG Maipala mamu saka hello hello. Hinkhe Mwnai Sneha tamo hinwi muktwi kwlaikha. Mwnai Sneha tamoni bagwi kapkha sa. Hinkhe Da Sujit, mwnai mini ang kaham no, nwng se kaham, nwng se kaham de tong? Ang bo kaham no, Da Sujit, ang bo kaham no. Da Sujit, nwng tabuk mai de chakha Da Sujit, kisa saka di. Sneha Koloi saka mwnai Sneha bai bai rohorkha, omo hai kheno kisa subai tongdi chaya kho. Kisa omo hai kheno kisa logi ri tongbai do Da Sujit. Da Sujit norokno kisa ano logi ri kisa subai tongbai gadi. Tharukathi saka nini para boro mini, ani para Dumasara do, Hokur Twisa Dumasara do, Tharukathi kwrwi ani para Dumasara. Tharukathi kwrwi chini nogo. Tharukathi chini nogo, Tharukathi kwrwi ani para Dumasara do. Ha ha ni mwnwikha. Bai sinima mwnwikha. Mwnai Sneha. Hambai Dirin, ang nono back khai rinai do, back khai rinai do hinwi saka, hambai Dirin, ang nono back khai rinai do hinwi. Bai sinima muktwi kwlaikha. Omo hai kheno chubai tongbai di bai sinima, mwnai Sneha, nongno belai belai hambai, omo hai khe chubai tongmani bagwi kapkha mwnai Sneha, mwnai Sneha muktwi kwlaikha. Hinkhe bai sinima mwnwima khuljakho. Omo hai kheno kisa logi ri tongbai gadi. Nongno belai belai hambai. Ano logi ri tongmani bagwi belai belai hambai. Omo hai kheno kisa logi ri tongbai gadi. 1 ghonta ni bagwi, 1 ghonta ni bagwi kisa logi ri tongbai gadi. Thangya, bai Mahi ni kisa tongdi do, bai Mahi. Bai Mahi nwng mai de chakha bai Mahi? Borok ringwi tongo mwnai, ringdi ringdi bai Mahi. Mairok de chakha bai Mahi tabuk? Mairok de chakha? Horni bagwi norokno kisa makhang rok phunukmaya do, mukhang rok phunukmaya kisa. Horni bagwi aswk mukhang rok phunukmaya do. Horni bagwi aswk mukhang rok phunukmaya do, hor andani bagwi. Kisa andar gundar hwnkhe ba. Monika, mwnai sa ha ha nini bai Mahi love love rohorkha. Hwnkhe mwnai Mahi sanja kaham hinwi rohorkha. Current kwrwi doi mamo, current tongo voltage kom do. Chini yang khe daily ni voltage kwrwi, chini yang khe voltage kwrwi. Huklai ni bele, huklai ni bagwi current voltage kwrwi aswk charang charang wngya ta current. Prank master, mwnai prank master phaikha, bai Srima, good morning hinwi rohorkha. Prank master, nwng ani live o phaima bagwi belai belai hambai. Prank master, mwnai nwng tabuk tamo khai tongkha sagadi. Bai Srima saka mwnai mini ang kok sai manya do ta jolidi, joliya, joliya. Bai Srima joliya, joliya. Kok sai maya phano joliya, nwng nini busy ni bagwi se kok samaya bele joliya. Kok kwrwi comment khaimaya phano kok kwrwi do bai Srima. Mwnai Sneha bai bai rohorkha, prank master mwnai bai Srima tamo khai saka mwnai Sneha o Wai wai rohorkha bai Sirma, i Munai Prank nono bo bai Munai Sneha. Omo hai kheno chubai tongdi, belai belai hambai Munai Sneha. Bai Sirma, ang cherai pori ri tongo do. Hwnkhe Munai Sneha mwnwi kaha hanai. Hwnkhe Munai Sneha Koloi wai wai rohorkha, bai Sirma mwsai rohorkha, bai Munai Sneha mwnwi kha. Hello, Prank Master Munai, tabuk tamo khai tong kisa sagadi Prank Master Munai. Munai Prank ulo kok sanai do, bai Srimani kisa busy tongo do, bo chwraino poriwi tongo, pori riwi tongo. Chwraino lekha phwrwngwi tongo kisa. Prank Master Munai saka, bai Srima mai da chakha hinwi. Bai Srima love love rohorkha. Munai Sneha wai wai rohorkha. Prank Master Munai tamo khai tong ba bai Srima, chwraino wngkha lekha poriwi tongphung. Chaya kho Munai Prank hin saka. Chaya kho Munai Prank. Munai Prank khai mai de chakha, Munai Prank. Hello, Munai Prank nwng khai mai de chakha. Bai Srima kok sana muchung phano sai manliya ang. Kok kwrwi, kok kwrwi, bai Srima kok kwrwi. Love love jotono no hambai hambai bai Srima omo hai kheno logi ri tongmani bagwi. Ang 8ta jora, ang 8ta jora LB khainai do, 8ta jora kisa logi ri tongmani. Hello Munai, hello, hello. Hello Munai, hello, hello, bai Susmita. Ani LB o phaimani bagwi belai belai hambai, bai Susmita, tabuk tamo khai tong kisa sagadi, hwnkhe bai Srima, Munai Prank, tini phaiya da, hwnkhe bai Susmita, like don hambai, bai Susmita, nwng like rimani bagwi belai belai hambai, bai Susmita, ani LB o phaimani bagwi nono hambai maro, bai Susmita, nwng tabuk tamo khai tong kisa sagadi, bai Susmita. Munai Sneha muktwi kwlaikha bai Srima. Si Susmita sanja kaham bai Srima love love rohorkha. Bai Susmita tabuk tamo khai tong, mai borok da songkha kisa sagadi bai Susmita. Munai Sneha bai song jotono kaham tong bai di, love love rohorkha bai Susmita saka hello, hello Isrima Munai bahai tong saka bai Isrima love love rohorkha. Bai Srima nono guli riwi Munai mini. Bai Srima saka nono guli, gule rio Munai mini. Hwnkhe bai Susmita, Sneha Munai sari kaham. Hwnkhe bai Srima love love kaham bai belai belai bai Srima. Bai Susmita, bai Susmita nwng tabuk tamo khai tong kisa sagadi bai Susmita. Bai Susmita nwng ta mwirok songkha kisa sagadi bai Susmita, ano khorang khanai tongkhai. Bai Srima saka sis ang kaham no. Obo hai kheno joto kisa logi ri tongbaidi bai Susmita belai belai hambai. Hwnkhe bai Srima sis cherai kisa pori ri tongo hinwi saka bai Srima love love rohorkha, bai nono bo sanja kaham. Belai belai hambai norok chubai tongmani bagwi, omo hai kheno kisa logi ri tongbaidi kisa, kisa 1 ghonta, 1 ghonta phano kisa logi ri tongbaidi jotono belai belai hambai. Kisa chubai tongbaidi omo hai kheno mwsai rohorkha bai Srima kisa omo hai kheno kisa chubai tongbaidi kisa. Ani yang to kisa net slow khai do, net slow khai phano kisa ta khlai baidi kisa tongbai gadi. Ani yang to net slow khai o, daily no net slow khai ani yang o. Bai Sinima Musaka, Mwnai Sneha, bai nono bo sanjak kaham, love, love. Bai Sinima logi riui mini nono, logi riui mini nono. Bai Sinima ma hai kheno kisa logi ri tongbai kadi. Comment khaimaya phano nwng kok kwrwi. Bai Sinima. Light don mini. Hambai, hambai, Bai Lakshmi, nono nungya balok suka, Bai Lakshmi. Bai Lakshmi, nwng tabuk tamo khai tongkhe sagri, nono nungya balok suka bwle. Bai Susmita, bela bela hambai. Hwnkhe Mwnai Sneha chosma thupdi ro ka, thupnai chosma. Nini chosma no thupnai ang. Bai Lakshmi, sonjak kaham mini, nono bo sonjak kaham, Bai Lakshmi. Bai Lakshmi, nono bo sonjak kaham. Ang sound off khulai toni o. Kok kwrwi, kok kwrwi. Ang sound off khulai toni o. Hwnkhe Mwnai Lakshmi, hwnkhe Bai Srima, kaham de tong mini. Kaham no do Bai Lakshmi, Bai Lakshmi ang kaham no, hwnkhe nwng khe kaham da Bai Lakshmi khe sagre, Bai Lakshmi nwng kaham hwnkhe, nwng khe kaham da, hwnkhe tabuk tamo khai tong Bai Lakshmi khe sagre. Bai Srima laba rohoka, Bai Lakshmi, Bai Susmi hinwi rohoka, Mwnai Sneha, Bai Lakshmi sonjak kaham hinwi rohoka. Thupdi dara, thupnai, thupnai, Bai Mwnai Sneha, ang thupnai nini chosma no do, nwng ano chosma rohormani bagwi bela bela hambai, nini chosma naithogo. Bai Lakshmi saka sonja, sonja nono bo sonja kaham, kaham no mini, kaham no mini hinwi rohoka Bai Lakshmi, ang video upload khai tongo. Nini video naina bagwi ang naising tongo do, nini video upload khai ri nai tongo, naising tongo. Aswk comment khai manya do mini, comment khai maya phano kok kwrwi do. Comment khai maya phano logi phano ri tongbai di. Comment khai maya phano kok kwrwi. Hwnkhe Bai Lakshmi nwng tamo mui rok songkha sagadi ta, tabuk horni. Mai mui rok da songkha khe sagadi. Mwnai Sneha Monika. Bai Lakshmi saka 6 din pore se video upload khai tongo. Ang le 12 din rok wngkha na, ta singo se video thaisa dai rijago. Ani video bo kisa nai do Bai Lakshmi. 12 din, 13 din se wngkha na ani le. Obo tai sing se video thaisa upload khai rijago. Mwnai Sneha bai bai rohoka bai. Hwnkhe Bai Lakshmi edit khainani sele. Edit khainani tamoni bagwi sele nini kosto khaima dokhai waisa waisa phol manai nwng. Ta selai di. Phantok se saka. Phantok se hinwi. Oh. He mini naiya no ngo nini video. Hwnkhe do tonkha, do tonkha do mini, bye bye tata bye bye, o nwng thangsinai. Nwng to video edit khai tongo no, kok kwrwi khai video rok edit khaiwi video rok dai paikhe phaidi ta. Mai de chakha mini, ang mai chaya kho do, Bai Lakshmi ang mai chaya kho, tabuk se sinogo mai mui songwi tongo do. Tata bye bye nwng thangsinai, Bai Lakshmi kok kwrwi, ulo nwng somoi mankha hwnkhe phaidi ta. Tiprasa, Tiprasa ni kok, hello dara, hello, hello munai. Hello munai, Tiprasa ni kok, tabuk tamo khai tongkhe sagri, like, like ridi je, ang kisa like ridi do. Tiprasa ni kok munai tamo khai tongkhe sagri tabuk, Mwnai Sneha bai bai rohoka, hambai hambai, omo hai kheno kisa chubai tongdi Mwnai Sneha. Bai Lakshmi nono bo tata bye bye. Belai belai hambai nwng jora kisa sa manmani bagwi nwng ano support khai tongmani bagwi. Mwnai Sneha 00 rohorkha. Hwnkhe Mamu JG Maipala vlog, hello, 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 dol rok hinkha kok salaidi, mamu o tong, mwnai songrok bai kok salaidi. Mai chagwi tongo dara o. Tamwi mai cha Tiprasani kok, Tiprasani kok mwnai tamwi mai cha. Khe mwnai Sneha Koloi saka, ang tini jotono ni no video nainai, naidi, naidi, naidi. Mwnai Sneha belai belai hambai. Hello, bai, bai Lakshmi thangkhe, bai Lakshmi thangkhe phaikha nogo. Ta. He? Bo ta khoro boro latu suri hin roi to phelang bo. Khoro. Hwnkhe mwnai Tiprasani kok saka, mai chai tongo dara, tamwi mai cha. Tiprasani kok tamwi mai cha khe sade, hwnkhe mwnai Sneha Koloi saka, ang tini jotoni no video nainai hinjaka. Hwnkhe JG Maipala saka, hello bai Lakshmi, hwnkhe mwnai Tiprasani kok saka, tok khukka bai chao. O, tok khukka bai chago dara hinjaka. Tamo mui songkha mwnai? Tamo mui songkha mwnai? Ani nogo hinkhe muya songo do, muya, muya. Muya rok songo, khakulo songo, chini nok khe daily no muya wngwi tongkha. Hello Sneha mwnai, nwng bele no full support nango, ang saimano mwnai no, mwnai do hinjaka. Hello mwnai, hello Sneha mwnai, nwng bele no full support nango, ang saimano mwnai do hinsaka. Mamu JG saka. Hwnkhe bai Mahini ang pandao se. O, ang pandao se mwnai. O, o, o. Nwng ta pandao se no? Bai Mahi. Hwnkhe Sottoranjan Sarkar mukhang phunukdi. Hello, Sottoranjan Sarkar, nwng kisa, o, nwng ano subs khaijak hwnkhe kisa subs khai ridi, kisa like bo ridi do, Sottoranjan Sarkar, nwng kisa ano subs khaijak hwnkhe subs khai ridi, kisa like rijak hwnkhe like ridi. Sottoranjan Sarkar, nwng tabuk tamo khai tong kisa sagadi. Hwnkhe tok bwkha bai hinmani se mistake wngo, kok kwrwi. Obo to jotoni mistake wngnai, o kok kwrwi mistake phano. JG Maipala mamu saka, hello bai Mahini kaham de tong hin saka, mwnai Sneha saka, bai JG yo do, bai JG yo bai. O JG, o JG chula se do, chula, chula. Mwnai Sneha JG bo chula se. Bai JG, o bai, o bai hinjaka. Hwnkhe bai Mahi hinsaka, kaham no mwnai JG Maipala nwngkhe hinsaka. Hwnkhe mwnai Sneha Koloi saka, jotono support khaidi. Joto chwng joto kaisa bai kaisa support khailaidi, chwng joto chini borok bai borok chwng joto support khailaiya, hwnkhe sabo support khainai ba, omono chwng joto kha baksa khe support khailaidi. Bai Mahini, o hinkha bai Mahini, bai Mahini mai da, bai Mahini saka mai da chakha mwnai JG hinsaka, bai Mahini saka mwnai Sneha kaham da hinsaka, bai, hwnkhe JG Maipala mamu saka, bai hinsaka. Bai hinsaka JG mamu JG saka, bai nai JG Maipala mamu saka, nwng khe bai hinsaka, bai Mahini saka, ang chaya kho hinsaka, bai Srima saka ha ha hinwi mwnwikha. Mwnai Sneha Koloi saka ang ekdin no joto no tini video naiwi ang somoi mankhai love love hambai hambai. Hwnkhe bai Srima love love rohorkha. Bai Srima belai belai hambai nono. Nwng ano aswk khe logi ri tongmani bagwi, somoi kwrwi twi twi logi ri tongmani bagwi. Mamo je ji saka tamo mui songkha bai hinwi saka. Mwnai Sneha wai wai rohorkha, bai Mahini, bai Mahini saka, Srima bai kaham da hinwi saka. Bai Srima musaka, bai Srima. Di, joto musalai di, joto musalai, musalai di, joto. Masa, masa. Masa, masa, takal. Masa bangkha. Tenga, tenga. Love love rohorkha bai Srima. Masa tok, masa tok. Hwnkhe mwnai Sneha rohorkha, bai Mahini nwng khe kaham da tong hwnkha. Masa, masa, masa. Bai Mahini nwng khe kaham da tong hwnkhe love love rohorkha. Bai Srima. Mana mwnai Sneha nwng ang no full support khulai di do, ang nono bo je mansak full support khulai nai do hinwi saka je je mai pala. Bai Srima love love rohorkha, bai Srima ha hinwi mwnwikha. Mwnai Mini, mwnai Mini, mwnai Mini, mwnai Mini hinwi rohorkha bai Mahini, belai belai hambai bai Mahini. Hwnkhe bai Srima mwnwikha, bai mwnai Sneha mwnwikha. Thatha musaikra. Masa tangla twi. Bai Srima tamo twi kwlaikha. Chula da o, chula da o. Chula da o hinwi kha. O churai, churai rok. Chula masa, bwrwi masa, kwkwi. Chini para ganani ongo. Ani mamani bwsajwk rok, bwsajwk, bwsala. Chini nok ganani cherai rok haino bere bere tongphaio chini nogo. Chini nogo bere tongphaio cherai rok. Mwsa, mwsa, mwsa. O bwrwi ni dorop rijak. O bwrwi ni DP, DP, o bwrwi ni DP rijak hinkhe o dara JG mistake. O JG Maipala ni obo bwrwi photo rijak ta bo chula se do. Hwnkhe Sneha Koloi, mwnai Sneha Koloi hwnkha ha ha hinwi. Mwnai Sneha Koloi saka, "Sorry JG, my mistake." JG. Pepulo phaikha, hello, Pepulo, belai belai hambai ani live o phaimani bagwi Pepulo. Pepulo nwng ano subs khaijaya hwnkhe kisa subs khaidi do Pepulo. Pepulo nwng ano subs khaijaya hwnkhe subs khai rwdi kisa, like bo kisa rwdi. Hwnkhe Pepulo nwng tabuk tamo khai tong kisa sagri. Ani LD o phaimani bagwi belai belai hambai Pepulo. Pepulo nwng tabuk tamo khai tong? Mwnai Sneha mwnwikha ha ha hinwi, mwnai Sneha bai bai rohorkha. Mwsa tenge tenge mwsa. Tenge tenge mwsa di. Belai belai hambai mwnai Sneha. Omo hai kheno chubai tongdi. Tei bai Mahini. Rita si. Rita si, Rita si. Mwnai Isna kha wai bai rohorkha, hwnkhe Mwnai Isna kha, Mwnai Isna kha tongo chosma rohorkha, bai Mahini sanjak kaham Mwnai Pepu hwnkha, musaka Mwnai Isna kha Pepulo noodle chawi tongo. Ani bumung. Noodle chai tongo. Ani bumung ta. Kaham da tong Pepulo, nwng khe kaham rok da tong? Mwnaisa musaka Pepulo, nwng le sa amo kaham no. Ani mati sal. Ha ha, nwng mika mwnai. Mwnai Sneha, bai Mahini. Ang bo kaham no Mwnai Sneha, mai da chakha bai. Hwnkhe bai Mahini ang bo kaham no Mwnai Sneha, mai da chakha hinwi rohorkha Mwnai Sneha, Mwnai song mwsai phunuk di do hinwi sakha. Bai Mahini tamo khe tong Mwnai Pepu hinwi sakha. Bai Sima mwnwikha Mwnai Sneha, ihi chaya kho bai Mahini, nwng khe chakha da hinwi. Bai. Hwnkhe bai Mahini ang bo chaya kho mwnai. Bo Mwnai Sneha. Hwnkhe Mwnai Sneha bai Mahini mwnwikha, Mwnai Sneha o bai. Mwnai Sneha ha mwnwikha, bai Sima laba rohorkha. Tamno bai Mahini. Omo hai khe chubai tongdi. Bai Mahini, Mwnai Mini, Mwnai Mini rohorkha bai Mahini. Mwnai Sneha. Belai belai hambai. Twiphang Debbarma. Tamo anda bolongo da buru, bolongo ya do Tufan. Tufan Debbarma nwng tabuk tamo khai tongkha sare Tufan Debbarma nwng kisa subs khaidi, ang kisa subs khaidi di, kisa like bo khaidi di do Tufan. Hello Tufan, nini para borok kisa sagari Tufan. Tufan Debbarma. Kisa subs khaidi di do Tufan Debbarma kisa. Tamo khai tong buru, mai da chakha, tamo face bo kwrwi. Current kwrwi do chino, current kwrwi, current, current. Current kwrwi Tufan. Kisa mai da chakha kisa sagari Tufan Debbarma. Hwnkhe nini para borok kisa sagari Tufan. Nini para rok hwnkhe nwng tabuk tamo khai tong kisa sagari. Tamo khai tong buru, mai di chakha, tamo face kwrwi. Ang mai chaya kho do Tufan. Nwng khe mai di chakha hwnkhe nini para borok kisa sagari Tufan, nini para rok hwnkhe nwng khe mai di chakha sagari. Ang mai chaya kho buru, nwng khe mai di chakha boro ani Telemura. Ani, o, nini para Telemura no. Hwnkhe Mwnai Sneha love rohorkha bai Mahini. Belai belai hambai mwnai Snaha Monika. Twi twiphang de ma chakha tamo under bolongo, bolongo da bro, ang bolongo ya do bai si ma love rohorkha. Khe mwnai Snaha Monika. Nini khe boro ba ani para wngo do Dumasara, Dumasara ani para khe Dumasara. Oi. Khulukya. Tani ang WhatsApp khulukjana, ang WhatsApp khulukhe nini jora thang bini. Akhe mane ang khulukya, khe khulukha ang. Nini para khai boro sa bro. Ani para Dumasara do, Hoko Twisa Dumasara do, Dholai district do. Twiphang nini para biyang sa ba, mwnai Sneha white white. JG Maipala saka mamu nongni ata watwi phaya doi. Sini ata taising diphoro watwi phai thangdi do, JG Maipala mamu. Mamu taising sini ata watwi phai thangjak, no ata watwi phaijak di mamu. Twiphang join khai di please ano. Twiphang kisa join khai di diphung do, mwnai Sneha no kisa join khai di diphung twiphang. Sneha Koloi nwng ani para sawi rikha belai bai. Sneha Koloi nwng ani para sawi rikha belai bai hinwi saka. Twiphang Debbarma nwng ano subs khaidi hwnkhe subs khai ridi hwnkhe kisa like, kisa like bo ridi. Hwnkhe mwnai Sneha saka bwrwi kaham chwla kaham comment khai baidi. Comment khai baidi joto like rok ribaidi, comment khai baidi. Chwng joto oro ani joto single se bangbai oro comment rok khai baidi. Comment rok khai baidi, like rok khai baidi, joto single mang se. Ano oro joto single se. Joto single mamang se oro. Hwnkhe phai, phai, phai tongo sini ata lai tabuk. O sini ata lai watwi phaiya bole, taising diphoro phai manse tabuk phaiya kho. Hwnkhe mwnai ang kisa busy do, busy hwnkhe kok kwrwi. Bai Mahi kok kwrwi busy hwnkhe thangmano. Kok kwrwi bai Mahi busy rok tongkha, jotoni busy tongnai. Mwnai Sneha Koloi saka, tamo hin twiphang bujiya nini kok. Ang bo tabuk kisa tongoi, ang bo tabuk kisa tongoi, ang bo khainai. Tabuk kisa tongoi, tabuk kisa tongoi, LB bono khaisi nang bo. Tamo hin twiphang bujiya nini kok hin saka. O dara JG nini yang khai diphoro phaiwi thak pai kha. O dara JG sini yang khai diphoro phaiwi thak pai kha. O dara JG sini yang. Ni borok hai diya pale. Ani yang kok samani bagwi net slow do, kisa nakardi, kisa norok comment khai tongbai khe di tabuk net slow ni bagwi joto khatbaikha. Watwi phai tongo do sini yang, watwi phai tongo, watwi, watwi, watwi. Watwi, watwi kisa kisa kalai tongo do, comment khaibaidi, comment khaibaidi, watwi phai tongo sini yango. Noni yang watwi phai kiya sakadi, watwi phai tongo sini yango. Omo hai kheno kisa logi ri tongmani mwnai. Ang tabuk tai kisa tongwi ani LB mwthangnai do kisa logi ri tongmani tai kisa ni bagwi. Tai kisa ni bagwi logi ri tongdi watwi phaio watwi watwi mwnai isna hasini watwi thok phaio naidi obo le watwi se obo watwi watwi. Watwi kulai tongo watwi watwi watwi. Watwi one kulai tongo do. Naidi bwswk se watwi kulai tong sini yango. Omo hai khe logi ri tongmani mwnai se ang tai kisa ni bagwi. Bela bela hambai nwng logi ri tongmani bagwi mwnai sinai ha. Watwi kulai tongo watwi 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 no. Noni yang watwi de ba kisa sakani mwnai. Mwnai sinai ha kisa watwi de phai kisa sakani mwnai sinai ha. Hello, mwnai sinai ha watwi de phai kisa sakani noni yango. Watwi kulai tongo, chini yang khe watwi kulai kulai tongo. Yang, nwng no dai. Bohota to bohota. Ang o bomo se se ni mansi. Kami to nungma to current. Watwi phai tongo yango. Nono yang watwi de ba mwnai. Watwi bai tongo watwi watwi. Belai belai hambai mai bai mai hi logi ri tongmani bagwi bai mai hi belai belai hambai bai mai hi nono belai belai hambai maro omo hai kheno logi ri tongmani kisa watwi phaimani maroi tongkho watwi phaio watwi bar khe watwi phai tongkha chini yango. Biji do, ham kok kwrwi bai, biji tongkhai kok kwrwi. Chini ang watwi bai tongo. Tabok ang bo tonsinai. Tata, bye bye.